sajak putih kepada Lia. Di musim ini, aku telah menyimpanmu sebagai nyanyian bersahaja di tengah kota, berkelok menyusuri musi sampai teduh selatku. Tapi pada musim mendatang, sebelum hujan singgah, barangkali kau bakal menjelma getir doa. Karenanya, aku harus bergegas menyiapkan mantel hujan agar kita tak kedinginan atau sakit saat cuaca tak ramah. Mari berkemas, melawat setiap musim yang mendahului tiba, agar sekalipun pada musim gugur paling pilu, kau tampak begitu indah, di mana kita akan berjalan di bawah jatuhan daun-daun yang menimbun rambutmu. Lalu aku akan membersihkannya, mungkin sembari membisikimu kalimat mesra yang terdengar mirip doa. Lia, di saat badai datang nanti dan pintu-pintu rumah mesti terkunci, biarlah aku menerimamu sebagai doa dan mengansal setiap musim duka jadi restu Tuhan buat kita bercinta.